gø kàngpè svng nvlv́mshì, kàngpè bø̀ng kèní nv̀mbø̀ng mvrurì gø zø̀lv́me. Gvray mòngkà taq dvkvm kvt shìlv́m bv̀ng. Móng dø̀ng chv́ng taq yv̀lnøng we nvm vchvng rì svng pà mvrá. Yalvng tø̀ taq gvray mòngkà kèní nøngmaq nònggùn lushìlv́m waí. Roma kàru 8 tut 8 ciq. Wedø í rvt góngsha nøt taq vl vsvng rìí nø gvray kaq wv́mshì dvzv́r mvlú nò. Vpè mènvm chvng rìé, yartø̀ taq Kristu rvcv́ngcè tiq gǿ ni èí kvt kèní nø góngsha laqyà gurlv́m rvtnø dvzaqshàí wa we kàgo kèní nònggùn lushìlv́m waí. Rvgaq yalòng taq gvray pèí èpv́n èmv́n yv̀ngshà we taqkí vsvng nø gvray ang yv́ng kèní zi we shaq èzv́ng yv̀ngshà. Pv́n má nò we dvrè shvngbe mvdv̀mø ring dø dèdut yv̀ngshà we svng shvngzà wàngcè rìí shvngbeí gvray kaq vpǿ svre shá nø dvdvm shá ràe. Pàwálv́m wa nìnø gvray angí pv́n mv́n we nø gvray ang lamboq gvray nvng vtoq vtiplv́m rvtnø gvray ang móngdàn svng gø shøllv́m rvtnø rvgaq tø̀m vsvng kaq svng èpv́n èmv́n yv̀ngshà we íe. Inìgø rvgaq yalòng taq cúnshàì we shvngzà wàngcèrì shvngbe nø gvray ang yv́ng kèní zi we shagóng rá nø pvlàcè angí zi we yalòng ní kaq svng gvray kaq svng nø ang tvrà taq cúnshì we pvlàcè góng yalòng èzí yv̀ngshà we yalòng pvlàcè ku kèní cúnshìlv́m rvtnø nøngmaq kaq svng nø gvray ang shóngshì we íe. Inìgø shagóng nvng cúnshàì we í rvtnø shagóng laqyà yalòng nø rvgaq tø̀m laqyà í rvtnø gvray ang kaq svng wv́mshì dvzv́r mvlú nò we íe. Wervtnø gvray pèí nø góngsha yalòng laqyà nø góngsha tvrà nø chut ègurnøng gvray ang pvlàcè tvrà kaq svng cúnshìlv́m rvtnø nøngmaq kaq svng nø rvgaq yalòng taq cúnshì dèzá rìe. Góngsha yalòng nø gvray pè kaq svng wv́mshì dvzv́r mvlú nò wa nø mòngkà kèní nøngmaq kaq svng dèshaq nì we íe. Pàwálv́m wa nìnø góngshaí nø gvray kaq svng wv́mshì dvzv́r mvlú nò we nø góngsha laqyà nø gvray móngdàn kaq svng dvgònglv́m gvrayí shøllv́m gvrayí rvdalv́m mvwà yà ngò pvlàcè góng yalòng nøngmaq taq èzí yv̀ngshà we cúnshì we pvlàcè yalòng kaq svng mv̀ng nø gvrayí rvdalv́m wà yà ngà we í rvtnø shagóng laqyà kaq svng nàí chut gur nø wawa gvray pè ang kaq svng wv́mshì dvzv́r mvyǿe. Wervtnø nøngmaq cúnshì rà we nø shagóng ku mècúnshì dø pvlàcè góng ku kèní cúnshìlv́m dvzaqshì ràe. Shagóng laqyàí nø shagóng kaq svng wawa vnù ngò we íe. Pvlàcè jórnònggùn í nø pvlàcè kaq svng wawa shøl nø dvbú dvzv́re, nøtshǿm dvzv́re, rá nø shagóng yalòng kaq svng gø dvshí ngu nòe wa lòng kaq svng shá lúnshìe. Pàwálv́m Galati kàru 5 tut 16 ciq kí lv̀ngpv̄ng rø̄shìlv́m waí. Yayv́ng nø pvlàcè nvng shagóng yalòng vtùe wae. Pvlàcèí gø shagóng yalòng kaq svng vtùe wae. Kaq shagóng yalòng la nà taq vl kèní nø pvlàcè ku cúnshì màshvla. Pvlàcè tvrà taq kadø wa gø cv́n mvngutshì we laqyà í dá rì wa lòng kaq svng yayv́ng Galati kàru taq nøngmaq kaq svng dvshat we dvtú we íe. Wervtnø vpè mènvm chvngrì gǿrà mí nø shagóng ku kèní cúnshìlv́m laqyà rì shvngbe nø chutgur nø pvlàcè tvrà taq cúnshì dvzaqshì nø pvlàcè nònggùn kùngà mv̀ng nø kadø íe wa we To Galati kàru 5 tut yv́ng lv̀ngpv̄ng yv́ng 19, 20 yv́ng kí lv̀ngpv̄ng nø pvlàcè ang jórnònggùn rì shø̀ nòe. Wervtnø wedø ku cúnshàì kvt wa Gvray kaq svng wv́mshì dvzv́r lú nìe. Gvray ang tvrà kaq svng gø nøngmaqí cv́n ngut lú ngìe. Gvrayí dvzv́r we tvrà kaq svng gø nøngmaq dvzaqshàì nø cúnshàì dvgvp Gvray ang dvgùng gø bùng long we íe. Wedø í kvt wa nøngmaq nø Gvray kaq svng wv́mshì dvzv́r we Kristu rvcv́ngcè tiq gǿ ècúnshì long we íe. Wervtnø vpè mè nvm vchvng rìé, yartø̀ taqø mòngkà kèní Kristu rvcv́ngcè tiq gǿ ni èí kvt kèní nø shagóng laqyà nø gurlv́m rvtnø dvzaqshàí wvng nø vrang shø̀ng we yayv́ng na ròe, shvngbe svng pà mvrá.